tino pīwari ngā heihei a Hēni, anei ngā tohutohu kia taea ai koe te hanga i tō ake taonga tākaro. Anei ngā rauemi, he tātauira, he kutikuti, he pene, he pene whītau kōwhai, he papanga piriwūru karaka, he ngīra me tētahi miro kōwhai, kia rua ngā karu tākaro, kāpiapia, he puru, ā, he niupepa rānei. Tuatahi, tāia te tātauira nō te whārangi ipurangi o Darwin me Newts, ā, kutingia i ia āhuahanga. Ināianei, whakatakotongia te tātauira heihei ki te papanga kōwhai, kātahi ka tāruatia te tapa mā te pene. Mahia anōtia mō te tuarā. Āta tapahi i ngā āhuahanga i te papanga kōwhai kia whai koe i te taha whakamua me te tuarā. Nā, whakatakotohia ngā waewae me ngā āhuahanga ihu ki runga i te papanga karaka, ā, tāruatia ngā tapa. Ā, tapahia kia waiho mai ngā āhuahanga i tō papanga karaka. Ināianei, purua ngā waewae ki waenganui i ngā wāhanga tinana, ā, āta tuitui kia piri ai. Nā, waihongia he puare iti kia taea ai koe te whakakīngia. Kia mutu mai tēnā, tuituingia te āputa. Hei tepe ake, whakapiringia ngā karu tākaro me te ihu mā te kāpiapia. Tukuna mai he whakaahua o āu waehanga auaha e hoa mā! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.